Ngwipyaw ai ahkying ten rai u ga law, KBC online mungga lamang hku nna, kalang mi bai shang lawm lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte ni rau sha Karai Kasang a mungga hpe e jawm n-gun la na matu, mungga ga baw hpe e, Yehowa Nisi ngu na jaw da ai. Yehowa Nisi, Pru Mat Wa laika daw kaba 17, kaji 8 kaw na 15 du hkra hti na re. Dai shaloi Amalek masha ni sa pru nna, Repidim e Israela amyu hpe sa gasat ma ai. Dai majaw Mawshe gaw Yawshu hpe masha lata la nna, Amalek ni hpe gasat nna pru su, hpawt de Karai Kasang a dawhkrawng lang nna, dai kawng pungdin e ngai tsap nga na ring ngai, ngu nna tsun wu ai. Shing rai, Mawshe hkang dat ai hte maren, Yawshu galaw nna Amalek ni hpe gasat wu ai. Mawshe, Arun, Hura hte gaw dai kawng pungdin de lung wa ma ai. Ya Mawshe gaw shi a lata sharawt wu yang, Israela masha ni dang wa ma ai. Shi a lata jahkrat yang, Amalek ni dang wa ma ai. Rai timung, Mawshe a lata su wa lu ai rai nna, shan gaw nlung langai mi la nhtawm, dai hta shi hpe shadun wu ai. Shing rai, Arun yan Hura mung maga mi de langai ngai nga nna, shi a lata hpe pawn shadaw ya mu ai. Dai rai nna, jan du hkra shi a lata sharawt ding yang rai nga lu ai. Yawshu mung Amalek du wa hte shi a masha ni hpe nhtu de shayu kau wu ai. Dai majaw Yehowa gaw Mawshe hpe, sumsing lamu a npu na Amalek mying hpe ngai teng teng shaprai kau na wu ai, rai nna, lam ndai hpe dum nga na matu, laika hta ka da nhtawm, Yawshu a na hta hti dan u, ngu wu ai. Mawshe mung tawn hkungri galaw nna, dai hpe Yehowa Nisi ngu shamying wu ai. Chyum laika hta lawm ai ndai mabyin hpe e yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a aprat asak hkrung lam hta e kaning re yak hkak ai lam, majan nhpan, tsinyam tsindam kata kaw e anhte hte rau nga nna, magam bungli galaw nga ai wa re ngu ai lam hpe e mu maja lu ai. Dai re ai majaw, shinggyim masha ni Karai Kasang a ndai zawn re na anhte hte rau magam bungli galaw let, anhte hpe awng dang lam jaw ya ai lam re ngu ai hpe e grau nna chye na mu maja, kamsham wa lu na matu rai nga ai ngu hpe e mu lu ai. Karai Kasang gaw Israela amyu ni hpe shi a amyu ngu na lata la ai hte maren, amyu masha ni a asak hkrung lam yawng hta e lit la na, lam shagu hta e woi awn ai Karai rai nga ai ngu hpe e chye na lu ai. Dai hte maren Karai Kasang gaw shanhte hte rau rai ai, shanhte hpe hkye hkrang la ai lam re, Israela amyu masha ni a, shanhte a labau, asak hkrung lam mahkrum madup ni hta e, ndai mabyin ni kaw na Karai Kasang gaw shanhte hpe sharin achyin ya nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, ya ndai Chyum laika, hti lai wa sai Chyum laika a mabyin lam hpe yu shaloi, dai ni anhte Chyum laika hta lawm ai lam ni gaw maumwi n rai nga ai. Kaja nan, Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe e, shi a hpung shingkang shadan shadawng let e, Karai Kasang a hkye la lam hpe dai ni dinghta mungkan byin ra amyu masha ni yawng chye na lu na matu, mu mada lu na matu, dai ni anhte mungga hta e sharin achyin ya nga lam rai nga ai. Dai majaw, ndai mungga ga baw hta e nambat langai hku na, daw kaji 1 hku na, Yehowa Nisi ngu ai a lachyum. Pru Mat Wa laika, daw kaba 17, kaji 16 hta e, Yehowa a tingnyang de ladawn ai lata, shing n rai, anhte a awng padang ngu ai lachyum rai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte hta e ra kadawn ai lam law law rai nga ai, asak hkrung lam hta hkam kaja lam, ning rai nna, ja gumhpraw, sutgan, lu sut lu su lam, ning rai nna, shinggyim masha ni hta ra kadawn ai lam law law hta e, anhte jahkum tsup let asak hkrung ai hkying ten hta e, anhte hpe e, anhte gaw Karai Kasang kaw na awng padang ai chyeju kata hta asak hkrung na matu rai nga ai, anhte yawng gaw awng dang ai lam hpe ra sharawng ai lam rai nga ai. Rai tim, anhte asak hkrung lam hta e, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu ai lam hpe e, grau na chye na lu na matu, Karai Kasang hte shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta e, Yehowa hpe kamsham let, Karai Kasang hpe e hpyi nem let, Karai Kasang a maga de e lata ladawn let, anhte a awng padang hpe e gaw gap lu na lam gaw ahkyak madung rai nga ai, ngu lam hpe e chye na hkam la lu re. Dai re majaw, ya nambat langai hku nna Yehowa Nisi ngu ai lachyum gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e rai tim, kaja nan, Karai Kasang ngai hte rau re ai, anhte langai hte langai rau re ai, ngu ai lam hpe e, grau rai nna anhte tatut asak hkrung lam hta e hkrum kadup wa ahkying ten hta e, Karai Kasang kaw hpyi nem tawngban let e, si shang na matu re ai, ngu na lam langai hku na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hku na, Chyum laika hta mu maja lu ai Yehowa Nisi. Chyum laika hta mu maja lu ai Yehowa Nisi. Karai Kasang hpe Israela amyu masha ni, Yehowa Nisi ngu tsun ai shaloi, mayat hti mat sai, Pru Mat Wa laika daw ba 17 kaji 8 kaw na 15 hta e yu shaloi, Israela ni hte e Amalek amyu ni a hpyen majan gasat ai mabyin hpe e mu maja lu ai. Ndai hpyen majan gasat ai mabyin hpe yu shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 36 kaji 12 hta e, ndai Amalek amyu ngu ai gaw, ndai Esau a matu mara re ai. Bai na Israela amyu ni ngu ai gaw, Yaku a amyu matu mara kaw na yu hkrat wa ni re, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Dai re majaw, ndai amyu lahkawng a lapran hta e byin ai majan gasat gala lam, mabyin lam rai nga ai. Dai re majaw, Israela amyu masha ni gaw, ndai Amalek ni hte gasat ai majan ahkying ten hta e, shanhte gaw majam mahkrum madup n nga ai. Lai wa sai ahkying ten hta e, mayam prat ahkying ten kaw na Karai Kasang hkye shalawt la ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang hte e shanhte lawt pru wa lu ai. Karai Kasang shadan shadawng ai lamik kumla hte shanhte lawt pru wa ai. Rai tim, ndai lang Amalek ni hte majan gasat ai ahkying ten hta gaw, kaja nan shanhte nan shawng lam de rawt nna gasat ra sai. Nambat langai lang a majan rai nga. Dai re ai shaloi, ndai majan lam hpe yu shaloi, Karai Kasang a matsun hte maren hkrak re na hkyen lajang na matu, wa grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Ndai Chyum laika hta yu shaloi, Mawshe gaw masha lata san la nna da, Yawshu hpe e hpyen du shatai nna, ndai Amalek ni hpe e gasat na matu, majan pa de e shangun dat ai, ngu hpe e mu lu ai. Dai aten hta e, Mawshe gaw Arun hte Hura yan hpe e shaga la rai nna, kawng pungding de e lung nna tsap nna, ndai majan pa de mu lu, atsawm sha mu lu ai shara hte e tsap nna, lata ladawn let e akyu hpyi ai lam hpe e galaw nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hpe Pru Mat Wa laika daw ba 17, kaji 10 hte 11 hta e mu maja lu ai. Mawshe akyu hpyi ai hte majan dang na matu, Karai Kasang lawm na matu, aja awa akyu hpyi ai hte shi a lata hpe e sharawt nna, ndai zawn e na Karai Kasang kaw hpyi nem ai, ngu lam hpe mu lu ai. Re ai hte maren, ndai Mawshe a lata sharawt ai ahkying ten hta e, shi na wa ahkying ten hta e, shi a lata su wa ai. Dai shaloi, Hura hte Arun yan gaw, ndai Mawshe a lata maga mi maga mi de e pawn shadaw na sharawt da ya ai, ngu lam hpe e mu lu ai. Dai ahkying ten hta e, ndai Hura hte Arun yan gaw, nlung langai mi la nna, Mawshe hpe dai kaw shadun rai nna, Mawshe a lata maga mi maga mi de e pawn shadaw ya ai, ngu hpe e mu lu ai. Ndai zawn re na, jan du ai hkying ten du hkra, ndai majan gasat ai hkying ten hta e, Mawshe gaw shi a tawng hkawn, ndai shi a daw hkrawng hpe lang let lata sharawt let, Karai Kasang kaw e hpyi nem sit shang ai hte e shanhte majan gasat ai, ngu lam hpe e mu lu ai, ye. Ndai lam hpe yu shaloi, ndai mabyin hpe yu shaloi gaw, Mawshe a akyu hpyi ai ga gaw, ndai majan a matu grai ahkyak ai madung langai mung rai nga ai, ye. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta e rai timung, akyu hpyi ai ga gaw, Karai Kasang a masing, anhte a asak hkrung lam, anhte a amyu masha lam ni a shawng lam masing hta gara hku matut mahkai nga ai, i. Anhte a akyu hpyi ai hte Karai Kasang man de sit shang ai ahkying ten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe awng padang chyeju jaw ya lu ai, shi a masing kata hta e anhte asak hkrung hkam la lu na re, ngu ai lam hpe e mu maja lu ai, i. Dai rai majaw, Chyum laika hta lawm ai, Chyum laika hta mu maja lu ai Yehowa Nisi ngu ai ga baw kata hta e, ga baw kaji kata hta e, ya, dai ni anhte a amyu sha lam yan hku na rai timung, anhte asak hkrung lam, langai hte langai a asak hkrung lam ni hta e rai timung, ndai zawn e na, Karai Kasang a man hta e, anhte Karai Kasang sha karum ya lu ai, i, anhte shawng lam hta e, i, shinggyim sha ni a myi hte mu lu ai hpyen, myi hte n mu lu ai hpyen, anhte hpe dingbai dingna jaw na, ndai lam mahkra kaw na, anhte gasat wa ahkying ten hta e, kaja na Karai Kasang gaw anhte hpe karum ya lu ai, anhte a hkye la madu re ai, ngu ai lam hpe e, anhte chye na kamsham let e, ndai mabyin kata kaw na anhte grau rai na, Karai Kasang hpe kamhpa let, shawng lam hta asak hkrung na matu rai nga ai, ngu na nambat lahkawng hku na n-gun jaw mayu re. Hpang shadum nambat masum hku na, anhte hpe awng dang lam jaw ya ai wa, Yehowa Karai Kasang. Anhte hpe awng dang lam jaw ya ai wa Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang. Ndai lahta na Chyum laika mabyin lam ni hpe e yu ai shaloi gaw, dai ni anhte hpe e, hpa baw mahtai hpe jaw ya nga a ta, ngu nna myit yu mai nga ai, i. Dai ni anhte hpe hpa baw mahtai ni wa jaw ya nga ai, i. Karai Kasang gaw Israela ni hpe e, majan hta e padang dip na ahkang jaw ya ai, ngu ai shaloi, Israela amyu masha ni a madat mara lam, myit hkrum myit ra lam, kamsham myit hte e, ndai lam ni hpe n pawt tawn ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai, i. Anhte dai ni na ahkying ten hta e, i, ndai mabyin hpe yu shaloi, ndai Israela amyu masha ni a majan gasat ai lam hpe e anhte yu shaloi, Mawshe a ningbaw tai let woi awn chye ai atsam marai, i. Matut nna, Yawshu a madat mara let matsun ai hte maren, tatut kang kang ka ka galaw chye ai atsam marai. Bai nna, Arun hte Hura yan a karum madi shadaw let e, lam shagu hta chye na ya ai atsam marai. Matut nna, hpyen ma ni a shakut shaja ai lam ni hpe e mu maja lu ai, i. Ndai mabyin hpe e yu shaloi, Chyum laika gaw anhte hti la ahkying ten hta e, dai ni ndai mabyin gaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e rai timung, dai ni masha shinggyim masha ni a atsam hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e, atsawm sha magam bungli Karai Kasang gaw galaw nga ai, ngu hpe e, sharin la mu la nga ai, i. Dai ni anhte ningbaw ningla ni a woi awn ai hpang da e anhte hkan nang hkan sa chye ai, i. Ningbaw tai ai, hpa-awn tai ai ni a tengman tara rap ra hku na woi awn ai atsam marai, ndai ni gaw grai ahkyak nga ai ngu lam hpe e mu lu ai, i. Dai majaw, Karai Kasang gaw padang lam jaw ya na re ngu ai gaw, dai ni anhte a matu makam masham lam rai nga ai, i. Dai ni anhte a atsam marai hte n re, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe karum ya na, kaja na anhte myit hta e myit maja da ai, ndai padang hkrun lam de e, Karai Kasang gaw anhte hpe e, woi awn na re, n-gun shaja ya na re, karum ya na re, ngu ai gaw, dai ni anhte a makam masham rai nga ai i. Dai rai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a awng padang lam a matu ahkyak dik ai laknak kaba gaw makam masham rai nga ai. Anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang a atsam marai gaw anhte hpe e lam shagu hpe e dang manga kau lu ai chyeju jaw ya ai, ngu ai lam hpe anhte hkrak tup kamsham let e, dai ni anhte hpe e awng padang jaw ya ai wa Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu ai hpe e, matut nna anhte kamsham myit hte shawng lam hte shakut ja sa wa ga. Hpang jahtum ga hpum dim hku nna, dai ni anhte asak hkrung lam hta e, Satan a hpyen luksuk ni hte gasat ai ahkying ten, Karai Kasang hpe kamsham ai hte e, shi a masing kata hku nna anhte galaw sa wa na gaw madung rai nga ai i. Satan a hpyen luksuk, dai ni anhte hkum sai shan hpe jahten lu ai, myi hte mu lu ai, myi hte n mu lu ai, Satan hpyen, dai ni anhte mungdan hta e tara rap ra lam n nga ai sha i, Satan a salung sala tai, Satan a masing hpe e grau rai na, anhte hpe e, ning rai na, shadu ya nga ai, ndai Satan a hpyen luksuk ni hpe e, anhte gasat sa wa na matu gaw, dai ni kamsham ai anhte ni a matu magam bungli rai nga ai, ngu lam hpe e, mu maja lu nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai hte, Karai Kasang a masing hku nna galaw sa wa na matu gaw, anhte Hkristan ni a matu madung pandung rai nga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte wuhpung wuhpawng kata hta e, dai ni nang shoi nang sha nga nna i, lam amyu myu hku nna anhte ni rai nga ahkying ten hta e, dai ni kalang lang anhte ningbaw ningla ni a, anhte hpe grai tsawra myit hte e, woi awn ai ahkying ten hta e, aput angun ai lam n nga sha, Karai Kasang kaw na myit shagrit shanem ai hte e, hkan nang hkan sa let e, Karai Kasang a awng padang jaw ai masing kata hta anhte shang lawm sa wa ga i. Dai ni anhte amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw hkye hkrang la sai i, shi a amyu hku nna anhte hpe shatai sai i. Dai shaloi, Karai Kasang a amyu hku nna anhte nga pra asak hkrung ai hkying ten hta e, Karai Kasang a tengman tara rap ra ai lam hta e anhte tsap na gaw madung rai nga ai, ngu lam hpe e mu ja lu nga ga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni tengman tara rap ra ai hku nna, woi awn ai ningbaw ningla ni i, hpaw awn ni, dai ni anhte nawku hpung a ningbaw ningla ni i, anhte hpe dai ni grai rai na, Karai Kasang a tengman tara rap ra lam hta woi awn tsap nga ahkying ten hta e, anhte dai hta e kamhpa manoi manat let, kaja na awng padang dip ai lam hpe e anhte hkam la let e shawng lam hta shakut sa wa ga i. Makam masham hte e, kamsham ai myit hte e asak hkrung ai e, shada myit tau ya ai e, nang shoi nang sha n nga sha, yak hkak ai ahkying ten hta e, karum madi shadaw hkat ai e, tinang a man hta e ang wa ai lit magam bungli hpe tatut hkrak shakut shaja chye ai e, magam bungli ni lit n bung ai rai timung, anhte gaw pandung langai sha de e anhte hkawm nga ni re ngu ai hpe e anhte myit hkrum myit ra let rau jawm sit sa ahkying ten hta e rai yang gaw, Karai Kasang jaw ya ai awng padang hpe anhte hkam la lu na rai nga ai, ngu lam hpe e, n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum hku na, Hebre laika daw kaba 12 kaji 1 hpe hti na, ndai mungga hpe e magum bu hpung dim da na re. Hebre laika daw kaba 12 kaji 1. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawam da mi ai majaw, anhte gaw numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hpe jahkum tsup ya ai wa, Yesu hpe zi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Yawng a ntsa Karai Kasang a ngwipyaw simsa ai, awng dang ai chyeju hkam la lu u ga law, chyeju kaba sai.